Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Paramaribo Urban Rehabilitation Program na wan proyekti de lon fu seti kantoro nanga gebouw kon di de brokodi brokoda, sowan fu den de fadon. Tangi fu a proyekti disi meki now tu kantoro fu a ministeria fu Mofina Aferi nanga Osotori sa seti kon baka, kisi wan moi fesi nanga seti a skin fu en kon baka. Den kantoro disi ben bigin e gersi brokodi brokoda, gersi Mofina srefi. Dri den wroko di psa, dan den man de bow doro a moro hei pisi fu a bow kaba. Baka wan yari a wroko disi mus kba, èn den kantoro mu knapu leki fa den ben de bifo. A yonkuman di den kari Rinaldo Dors teki a besroiti fu opo wan beweigi di den kari Pusu. A beweigi disi sa mu yepi yonguwan fu sabi fa den mu wroko te tekel e teki den, sobun tekel den tekel. Ini pikinpikin kino di a masra disi e pristeri, da yonguwan e ferteri abra ala sani san e pusu den fu du san den mu du, fu doro san den mu doro nanga pe den wani doro. A lin, a wet sobun di ben teki na ini a yari 2018, di ben taki abra ID card tori, den de e tyentyen. Bigi oso fu kondre leti a faya tapu grun fu tyentyi a wet disi nanga 45 sten di e agri nanga a pistori disi. Disi psa a tapu di fu 2 fu augustus di didon a wi baka. A tyentyi fu a wet disi e taki fosi a yari 2025, dan iniwan sma di doro a libi marki fu meki wan ID karta mu abi wan e-ID, dati na a moro nyun ID karta di de na ini wi kondre. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.